Yo, Chainsaw Man episode 3. Let's see it. Chainsaw Man episode 3. Title will be Meowie's Whereabouts. Alright, here we. パワーちゃんはもうちょっと考えて行動しないといけないね。デンジ君も彼女を制御しないと。え、俺も？パワーちゃんは魔人になる前は血の悪魔だったから血を使った戦いが得意なんだけど、ハンターには向いてなかったのかな。Makima will kill her if she's not. I wonder if that's what she's implying. The respect they got for her, or at least power, she knows. 私は二人の活躍を見たいんだ。私に活躍見せられそう？ She's evil. Makima's evil. 思っている場合じゃないかもしれない。She gonna eat it? 人間は嫌いじゃん。人間がわしに何かしたからではない。悪魔の本能みたいなもんで嫌いなんじゃ。そして悪魔も嫌いじゃん。悪魔がわしの飼ってたニャーコ。 Oh shit. One of them got her cat. わしは悪魔からニャーコを取り戻せるなら人間の味方でも何でもしてやる。猫ごときにとうぬには分からぬ感情じゃろうがな。Yeah, fuck that shit. ニャーコを悪魔から取り戻してくれたら胸を揉ませてやると言ったらどうする？ What a deal. 悪魔がよ。 That fucking devil. 猫よ。なんてよ。Let's go. Now they can work together. The motivation he got. Let's go. ニャーコをさらった悪魔の場所は分かってるんじゃ。問題はウヌしか戦えんことじゃ。わしの姿を見られたらニャーコを盾にされちゃうから。 He doesn't care. He's killing that devil. 俺のここで生きてるからな。人間は愚かじゃな。She thinks he's being sentimental 死んだってことじゃろ。 or something like 死んだ命は無じゃ。心の中にいるだのなんだ。 that. He's looking again. そうだな。現でソ連はタカ派の声が大きくなっている。悪魔を軍事利用しているという噂も聞く。願わくば日本の敵は悪魔だけでありたい。Ooh. マキマ君、君にあげた部隊の犬は育っ Thinks there'll be more enemies than just devils. 耐えられそうなのが一匹。面白いのが一匹。面白い。最近拾った子犬です。Uh-oh. Silence is so weird. 面白くないですよ。どうしてそんなに期待をするんですか？すべての悪魔は名前を持って生まれてくる。その名前が恐れられているものほど悪魔自身の力も増すという。コーヒーの悪魔がいたら弱いだろうね。でも車の悪魔がいたらどうだろう。タイヤに引かれて死ぬイメージがあるから。 Oh, she sees something in the word chainsaw? 君はチェンソーの悪魔になれる思うけどな。 Huh. That makes sense. I like the way she put it. いいじゃん。あそこにニャーコと悪魔がいる。 But it's not even a devil or something. あ Gotta be something じゃあさっさ stupid. と行く。あ？おお、どうした？てめえが姿を見せたら猫を人質にされんだろ？こんな近くまでついてきちゃダメでしょ。おお、そういう設定。 She lying? I knew it. What the fuck? Is it a dual personality? The human and the devil? What the fuck, dude? I love this. Oh no, they're working together. 文句を言うな。わしもやっと外に出られたんじゃ。望み通り人間を連れてきたぞ。コウモリ。
Maybe the cat deal is there. Just one. I think he really. This devil does have the cat. この腕の傷を見ろ人間 Jesus. 貴様らにつけられた傷この Someone got his arm. 人間に刻まれた傷人間の血で癒 Can he さ pull せ the て pin? もらう まずい Blood of devil? Oh, never mind. ではないか Damn. Pull the fucking pin. お前は悪魔と仲良しにでもなりたいのか Oh shit. タバコの匂い Oh shit, he's about to go all out. 匂い He's like already in the city. Someone's gotta stop him. コウモリの悪魔約束通り人間を連れてきたんじゃニャーコを返してもらう I feel like he's not gonna do ニャ it. ーコ私にまずい血を持ってきた罰がまだだったな Oh no. Uh-oh. ひょろいなりじゃのうもう少し太らせてから食ってやるか Huh. She used to feast on cats before. What made her like? 目があったやつは全て殺してたからな悲鳴じゃない声を聞くのは不思議な感じじゃな不思議な Oh. 血の悪魔よ血が足りない猫を殺されたくなければ人間を連れてこい Shit. She gonna turn up or no? Who's the fool now? That's interesting. I like how they do that. I like how they did も that. うなでれんと言っとったなうぬの気持ちが分かったぞひどい気分じゃな The fuck? What? This devil is huge. うがいをした後は前妻に生娘だ Power just gonna メイン rip open his が body. いい男デザートは妊婦がいい Oh, he's on. 俺の胸 Oh, does that work for him? あったって思ったけど家に帰るとポチタは泣きながら俺を待っていたほっとしてそのまま一緒に寝たのを覚えてるあいつはニャーコを悪魔に奪われてどんな気持ちで眠ってたんだろう Hmm. He feels for her. Oh shit. Oh, you can hear the music fading back in. 人を逃がした悪魔のくせに何がしたいんだてめえが腹裂いて胸もむんだ And then got me a feel. He might actually get it if she's still alive in there. Dude's just gotta dive head first or something. Nice. Damn. He packs a punch too. He's gonna eat humans to heal, bro. これは切れるか Damn. Put the car down. 誰が助けたって野郎の命なんだ死ぬか That's cool. Yeah, fuck this dude. Uh-oh. Damn. I think our boy needs help.
He's gonna eat to heal. まずは回復だ。タバコ臭い血だが今は許そう。 Power up. Oh shit. Look at his hands. Oh shit. He needs a feel. Oh, he's scared. Slice. Oh shit. Yo, this looks sick. Tell me Makima's seeing this shit. Oh, what? Damn. Well, that was it for Chainsaw Man episode 3. Meowie's whereabouts. So Power got played too. She can't be like humans. You actually believed what I said. But Power got played too. But they're kind of similar, you know, with their pets and shit. She's obviously gonna be alive in there. Maybe with the cat too. Maybe she'll hold a deal. Yep. I'll see you guys on the next episode. Deuces.